Koj twb tuaj ntev, koj mus tsev os, koj tus poj niam ces cem koj. Ua li ntawd mas, kuv tuaj nrog koj nyob no ces zoo siab mas. Ntuj los nag thiab ces kuv mus tsev tsam niag poj dab ntawd nrhiav tsis pom kuv ces nws rov qab tuaj no thiab. Tiam sis mas hais koj no, nco ntsoov cov lus kuv hais koj na. Tsis txhob nrog niag Nyiaj Tsab no tham, txhob nrog nws hais lus li na, nws tuaj mas txhob ntsia nws, txhob qhia rooj rau nws na puas hnov? Li ntawd mas. Koj tseem rov qab cia nws nrog koj nyob ua ke ib ntsis nws muab koj ua no tas mas kuv tsis zam txim rau koj na. Li ntawd koj cia li mus tsev, ib pliag koj tus poj niam tuaj, tus poj niam cem wb thiab. Xiab. Koj tuaj los Nyiaj Tsab? Zov. Koj los tuaj no xwb los koj mus qhov twg los na? Hais tsis tuaj ntawm koj no xwb los mas. Es Xiab, ntu no na, yawg ntawd puas tuaj nrhiav koj li na? Os, koj hais Teev los? Teev tsis tuaj os. No nws tuaj hnub nws tuaj heev rau koj ntawd tag xwb ces nws twb tsis tuaj lawm. Kuv hais rau nws tias kom nws txhob tuaj tuaj lawm, nws muaj poj niam lawm ne, nws twb tsis tuaj. Tiag los? Xiab, koj mas yog koj cem nws mus tu siab nrho li as. Kuv ua li nkaus koj hais, kuv cem nws tu siab nrho thiab os. Ces nws mus heev, nws puas txawj xav seb nws puas tu siab. Li no mas thiaj li ntxim hlub. Xiab, ua li ntuj los los nag thiab no no li, wb mus tsev mus nte taws hauv yog. Xiab, mus no mas. Tsis mus Nyiaj Tsab. No no kuv no koj tsis pom tias kuv tiv nag tim tsev tiv taug kev tuaj txog no na, no tshab na, no lub ntub. Ob hnub no ntuj los los nag thiab twb txiav tsis laib taws na. Muaj npaum cas nte mus ntawd no mas. Ub, kav liam mas, wb los nyob no haj pom kev yuav haj tsis tau. Tsuag mas. Tsis mus, nyob no xwb mas. No no kuv lawm ib chim kuv npau taub hau lawm. Sis wb mus nyob hauv sis ib chim peb phauj tuaj pom ces phauj mus qhia kuv niam thiab kuv txiv ob tug thiab mog. Kuv hais tsis nyiam xwb no, tuaj pom ces kuv thiaj tau yuav koj sai xwb no mas. Koj tsis nyiam kuv los? Koj twb tias koj nyiam kuv los mas. Nyiam los mas, tab sis mas kuv twb txiav tsis laib taws li na, tsis muaj, wb nyob no xwb. Mus mas, tsuag mas, Xiab. No no kuv na, koj tsis paub tias kuv twb yuav ua npaws no na. Coj mus Xiab, koj muab Teev coj mus tso twg na? Tus me cab laug, Nyiaj Tsab, Nyiaj Tsab, ua cas koj tus Nyiaj Tsab laug no koj na, koj twb tsis paub tas no no na. Teev twb tuaj muab nws noj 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 txaus ntsug, nws pw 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 txaus, twb yog yam khoom yaig ntsug twb yaig tag os. Koj puas qhia lus na, koj muab Teev tso twg na? Kuv niam pom Teev ncaim na. Tsis pum li cas? Kuv twb tuaj coj tau ntawm koj no na, ob peb zag no na, koj cia li qha lus na. Kuv yeej paub kawg mas, koj muab zais xwb mas. Teev twb tsis tuaj ne, yog Teev tuaj ces Nyiaj Tsab kuj pom lawm, Nyiaj Tsab twb tuaj nrog kuv nyob no tsis pom Teev ne. Ntuj, txhob ha ha kom tus ub tus no ntsug yug pum os. Kuv paub kawg, koj muab zais xwb na, nws yeej muaj qhov pes tsawg qhov chaw moog, koj tib qho chaw nyob ntawm no nws haj tuaj txug ntawm koj no tag li xwb na. Tus dlab Teev, koj qhov muag dlig, koj tsis muaj qhov muag li cas? Koj tuaj txug Teev nyob qhov twg, tsis pum Teev nyob qhov twg, txawb npeej no, koj tuaj tsawm tuaj tshev cuag li koj nam quas yawg niam txawb npeej ib thooj nuav los. Koj tsis muaj qhov muag cas koj qhov muag dlig, koj sim saib mas, mus saib seb puas pum koj nam Teev nyob no mas. Ces koj tuaj txug koj tsis ua zoo hais, koj yeej tuaj mus tshev cuag nkaus li. Nim no wb ua dab tsi tub qaug koj no. Nyiaj Tsab laug, kuv hais rau koj lub pob ntseg tam sim no koj hnov lug no koj. Tsis yog tas kuv lub qhov muag no dlig lag ntseg li koj na. Kuv yeej tuaj coj ntawm no ob peb zag na. Koj tsis ntseeg koj sim nug nws mas. Koj lub qhov muag ntawm koj tsis dlig na, koj yeej pum kawg hab na. Tsis yog tas kuv pum na. Lawm ces koj tuaj txug teev nyob txawb npawj nuav no ces koj tshev ces kuv tsis has los mas. Kuv yeej paub tas nws muaj zais xwb na. Nws yeej muaj tsawg qhov chaw moog, tib qhov chaw ob ceg ua teev hab naj nub naj mo tsis ntsug kuv nyob tsev xwb na. Dlaab Teev, nam dlaab Teev, cas koj niam khib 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 teev koj vwm taag li ko le, koj tuaj txug koj loj xov kem tsuav tsawm nce toj nqes taug tsawm, muaj teev tsis muaj teev no los koj loj xov tsawm koj lub hlwb koj, koj hlwb puag a. Nyaj Tsaab, yog tas koj tsis ntaus kuv hab os. Yog tas kuv tsis khib teev na, es koj, cas koj tseem tuav tsawv nws teg ntawm koj, txawm koj khib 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 hab koj naj nub tuaj tsawv ntawm koj hab los mas. Kuv tuaj tuav, yog no xiam tes li cas los kuv lawv na, yog kuv teeb meem na. Es koj tuaj txug los koj tuaj tshev kuv ntuj lab teb ntsuab li ko, koj teev nyob qhov twg koj tuaj tsawm wb li ko, koj puas cia li rov qab mus, koj tsis yuav muab kuv ntaus hab ib plag kuv ua nws koj kaum nav dlam tag ntawm koj ces kuv tsis ntshai teev meb li hos. Nyaj Tsaab, kuv tsis tau dlav kom koj tuaj muab kuv tsawm nuav na. Koj puas cia li mus? Kuv has rau koj Nyaj Tsaab na, yog kuv txhob xav tas koj neeg laug ces kuv yeej tshua qw tshua nws koj tuag kag ntawm koj na. Koj tus ntseeg moog me caab laug ntawm koj ko na. Twb tsis muaj peev xwm tham ib tug hluas nraug li sam, tham tej tug laug laug Nyaj Tsaab puab tham lug tej tej quas yawg xwb na. Koj cia li qha lug na has tas koj muab teev coj tso qhov twg lawm, koj yeej paub teev txoj kev teev moog kawg lawm mas. Koj txhob tshev os, Teev Dlaab. Koj nim zoo zoo zoo, koj nim txawj xaiv hluas nraug, koj xaiv tau tus zoo ho teev hov. Tsom ntsuv luag tej tsis tshawb qhov twg sav mas nim mus muab, mais muab cwj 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 ca mas tos quas ntsoov quas sav mus muab txav muab nraim lus noj xwb cas qhov twg pluag twg qab ces yog mus nyag luag xwb ne, meb nim khwv tau ib qho li los cas. Nyaj Tsaab laug ko, koj tsis ntaus kuv hab os. Kuv xav tas koj laug kuv tsis ntaus koj xwb na. Txawm tas kuv tug teev na, nws zoo li cas los nws yog kuv tus quas yawg na. Ua cas koj tus puj laib laug nws ko na, ua cas nws tseem nyam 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 ntshaw, ntxag teev teev tuaj ua neej ntsug nws tom no xwb. Nws yog nws ntxag teev cas teev tuaj ntxag nws los sav, koj puas mus tsev tam sim no, koj tuaj txug koj tsis tuaj koj puas mus? Nyaj Tsaab, kuv yeej tsis ntshai teev meb ob nam txiv ko li tas. Kuv tuaj has nws xwb na, kuv tsis tau tshev koj na, kuv tsis tau yuav ntaus koj na, tsis tau ntaus qhov twg. Heev npaum koj rau kuv, koj tus Nyaj Tsaab na koj. Koj ces li mus tam sim no tam ntsis ib plag ces kuv ua nws nam teev tau taw tshe ntawm no los mas. Kuv twb xav tas koj laug ces kuv yuav ua nws koj tuag kag ntawm koj los mas tus Nyaj Tsaab laug. Ntuj, ceev faj na, tsam ib plag ces kuv tuaj ces kuv ua nws teev mej peb tug ntawm koj tuag tag. Koj niam tas kuv laus has lus ne kuv tsis hluas tshaj koj nam teev os. Nyaj Tsaab, kuv tsuas tos tuag kag ntawm koj ho. Koj tus ntsej muag Nyaj Tsaab laug koj na, kuv txhob xav tas koj laug na, kuv yeej muaj peev xwm muab koj ntaus koj tuag ntawm koj li no ho. Tas tseeb los koj puas mus tsev tam sim no na? Koj tus ntsej muag Nyaj Tsaab laug koj na, pes tsawg tug los yeej tsis tau koj li puas yog? Cas koj yeej yuav moog luj npaum koj li? Koj twb muab kuv tus quas yawg teev na, dleev tuaj ntsug koj pw ua neej kag tom no na. Koj muab nws zais kag ces koj dleev kag ntsej muag Nyaj Tsaab laug no puas yog? Mej ob tug ntsej muag no koj ces ib hnub twg ces mej kawg tuag xwb mas. Kuv txhob xav tas koj yog tus quas tuj no mas koj mas khwb nkaus koj lawm tas koj tsis tseem mus tsev kag tam sim no, koj tseem pheej nyob ua dab tsi lawm, koj cia li mus los mas. Cas kuv mus ntshav yog tsis pum teev kuv ntshav tuaj teev mej nyob kev ces mej peb lub taub ntawm koj ces tu kag na. Tsis mus los ha, tus ntawm koj ko na, lub nram ncauj ko phem mus koj ko tos dlaab teev tsis ntshaw yuav koj dlaab teev cov pum tsiv ua laj leeb tsuas ub tsuas nuav. Tawg npaum koj ko. Nyaj Tsaab, nws tus poj niam nyaum cuag no mas nws tuaj ua heev cuag no tiag. Tseem yog los mas Xiam, kuv twb hais rau koj tias kom koj tsum kiag, koj txhob thab teev lawm. Koj tseg tsis tau li ne, koj twb hais rau kuv tias aw, aw, tab sis kuv saib zoo nkaus li koj yeej tseg tsis tau na, tos nws niag poj niam tuaj nrhiav koj tag npaum no na. Muaj ib zaug twg mas kuv xav tias nws poj niam muab phom tuaj muab koj tua tuag kiag koj siab thiaj nqig los. Tsum kiag na. Koj saib tuaj txog saib mas cem koj mas heev npaum cas na. Kuv tsis nyob no ces nws muab koj ntaus kiag ntag ho. Tej zaum ntshe nws twb tseem muab koj chua muab koj cab mus ua koj plaub hau hle tas li ntag ho. Tsum kiag na mog. Tham cov li peb no tsis tau muaj txij muaj nkawm li no, tsis muaj leej twg yuav tuaj ua phem koj, tsis muaj leej twg hais koj thiab kuv wb. Mus no no li mus tsev. Mus mas. Tsis mus mas. Ruag ruag mas nrog koj saib wb pheej zaum no es lawv thiaj pom wb lawv thiaj tuaj li no los mas mus nyob hauv tsev tsis muaj neeg pom. Tsuag tsuag, nkag mus hauv tsev. Teev! Teev! Koj txhob nkaum zoo tsev koj, koj cia li tawm plaws tuaj rau no. Teev! Ces muab koj poj me cav laug koj me cav tawm tuaj zoo zoo no na. Puas hnov na? Kuv nkag lug tsev koj ces me tug kag ua ib pawg koj ntag. Tawv dlaus os. Puas hnov na? Qheb qhov rooj tawm tuaj rau no na. Kuv tawv npaum koj tawm kag lug no no pob. Ua cas mus tuag nkaum tsev koj nkaus xwb. Hnub no muab kaw khov lub tsev os, tshuav lub sab tom no hab, kuv tsis ntshai li na. Puas tawm lug na? Teev! Txiaj! Koj puas cas li qheb qhov rooj na? Koj lub neej lub tsev tsis yog nyob qhov no Teev os. Txiaj! Me ob tug tsev ntawm koj tawv kawg yom. Tshuav lub qhov rooj txaus sab tom no hab. Ua tseeb no kuv tsis nyoog me ob tug ntsej muag. Teev! Qheb los mas! Txiaj me ob tug ntsej muag dlev ntawm koj na. Zag no kuv tsis tuag me li no hos. Puas hnov na? Cas lub qhov rooj twg los muab kaw tag li ne. Lub npaj phom khov kho na. Kav lam, hnub no ua kuv ntshav nce taub hau nce hlwb tag li lawm. Cas kuv taug kev mus saib tom teb soj puas pum nyob tod. Kuv mas kuv tshua av kav luab nws kom tuag kag hlo. Taug kev mus ntsib leej twg los muab tua kom tuag kom tag nrho xwb as. Txog li na, kuv npau taws tag npaum no li na. Ntsej puag xias no, laug lawm tsis nyob, tsaws kev laug ua nkauj laug, nyuam thom kev tuag no, ib zag av kav no tuag xwb. Yeej tseem nyob tom tej teb no xwb na. Twb mus zais qhov twg ne? Tsev teb no tsis pum, ncaj qha rau ntsag xwb na. Tsuas nyob ntsag teb no xwb. Ntuj, lus nag xuj xuav li no na, kuv yeej tsis muaj pes tsawg qhov chaw nkaum li na. Tawv dlaus no puv xwb mas. Koj tus poj ntxoog mab laug koj na.